hükümeti ya icraata serokatiye rəxnədik. Vana meşruiyyətə serokatiyə nasnakın. Yəni dün Erdoğan və serokaki meşruninə, yəni iradəyə gəl nasnakın. Və hələ də ki, yəni dəs vana da tabi van ev van dar, yəni van ev na van çəkan ki xilas bun. Nəhəc dün bura hıl bücərtin, hıl bücərtin, hıl bücərtin, hıl bücərtin. Erdoğan ki tüm dəbəcə, yəni məkimə sistemə serokatiyə ani, bura yəni hıl bücərtin.